Fáilte romhat go dtí Let's Learn Irish! Is mise Arj agus topaic na seachtaine inniu, plandaí, bláthanna agus crainn. Agus na focail? Apple tree, crann úll, aspen, eabhóg nó crann creathach, beans, pónairí, berry, caor, bucket, buicéad, bush, tor, carrot, cairéad, celery, soilire, fence, claí nó sconsa, fruit, toradh, garden, gairdín, gardener, garraíodóir, gardening, garraíodóireacht, grape, caor fíniúna, hedge, fál, lettuce, leitís, oak tree, crann darach, onion, oinniún, parsley, peirsil, parsnip, meacan bán, pear tree, piaróg, peas, píseanna, pine tree, crann alma, pitchfork, píce, potatoes, prátaí, roots, fréamhacha, seed, síol, shrub, tom, spade, spád, strawberry, sú talún, tomato, tráta, turnip, tornapa. Do you have any flowers? Bhfuil bláthanna ar bith agat? Do you have a garden? Bhfuil gairdín agat? Do you like gardening? An maith leat garraíodóireacht? What have you planted? Cad iad na plandaí atá curtha agat? What kind of trees do you have? Cén saghas crann atá agat? Bígí páirteach, a chairde! Join the online Irish community at letslearnirish.com.